Охотный двор көрдөрөр. Дьэ үтүө күнүнэн буолуохтун күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр эһигини кытта Кусчут Өлөксөй эпиирбин хаҕылыырбын көҥүллээн, ото бастатан туран ааскы сезон хаҕаламмытынан бутчуттары, кусчуттары барыларын тобуктаах бэйэм тобуктаан тураммын, тоҥолохтоох бэйэм тоҥолохтоон тураммын, сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн тураммын, өттүктээх бэйэм өттүктэн тураммын ититик истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Ото биһи бу бу курдук олорбуппут номнуо ахсыс хонуга барда. Уолаттарга төһө эмэ этэ сатыыбын. Бу ууга кус түспэт, түһүө да уоҕа, түспэтэҕэ төгүрүк күүрбэччэ сыл буолла. Аны уолаттар санааларын түһэрбэттэр. Күн аайы бу түүн да бу түүн диэн этэллэр. Этэҥҥэ оттон Ньукуолуммутугар эмиэ киһи күлүөх окорочка иһиир буоллубут быһыылаах. Окорочка аһыната хас буолбутун баҕалыста этээрин эрэ умнан да бардым. Окорочка иһиэбэтэх ыраатта даҕаны. Дьоно буддьарыы ытыахпыт да бараахтаппатыбыт. Уолаттар ботуруоннарын харыстыыллар үһү. Онуттан кэтэһэбит бу, бу түүн баҕар. Үтүө сарсыарданан буолуохтун күндү көрөөччүлэр! Ночной Зорькабыт этэҥҥэ түмүктэннэ, 5 чааспыттаах туһата суох барда. Мин бу дьоҥҥо олох ыт эрэ буолан үрбэппин да манна кус түспэт диэн, ону олох өйдөрүгэр оҕустарбат акаарыларбыт. Аныгы кусчуттар диэх курдук көрөн миин. Технология хайдан хайдан турар бириэмэтиэ бу. Райпо маҕаһыыныттан уолаттар сок доставкалаатылар. Бу дьэ көрөн миин бу уруоба. Эрэ тур. Бачча кэлбит хаатын. Ылан Уолаттар! Ынырык дии бу. Киһи киһиэхэ наадыйбата диэн маны эттэхтэрэ дии. Дьэ бу аныгы үйэ буолан технология хайдан дьэ маннык бу. Киһи киһини кытта кэпсэппэт буолла. Маны бэйэм бэйэм кытта олордум ээ күнү быһа. Биирбит буола компьютердыы олорор, оннааҕыла бассабиистыы олорор. Дьэ, көрсүөххэ дьэ. Уолаттарбын тараччы тутан, тараччы тутан иччэ бардылар. Хата мин быый буоламмын куотан биэрдим. Оҕонньору сирэҕэстэр оҕонньору даҕаны аһамматтар. Ханна-ханна ханнык отделга сылдьалларын билбэппин, тэкэннэриттэн сүүрэн көрүөм. Сааларбытын ууга быраҕаттаабаппыт. Аны ити кырдьыгы дьаллар. Буппаттара, буппаттара олор ши буолуо этэ. Үтүө күнүнэн кучутар блоктарыгар өссө биирдэ өссө төгүл мин үөрүү кынаттаах хааман иһэбин. Тоҕо диэн ыйытар буоллаххытына бу өйдүү биэрдим. Биһиги туох баар докумуоннар өссө икки сыллааҕыта, үс сыллааҕыта этэ дуо. Ону то быйыл эмиэ туох баар көҥүрбүт дьиҥинэн барыта баар ээ. Ону ити по привычке буоллаҕа дии. Привычка. Ол иһин ити Оннук дьону көрдүбүт даҕаны да сааларбытын ууга быраҕаттааммаҕа куотар аакка бараҕа. Аны бу билигин докумуоннары барытын ыллым уонна дэриэбинэҕэ хааман иһэбин уолаттары босхолуу. О дьэ сааларбыт бараххата булбуттара дуу уоҕа дуу. Түбэлэрин ааларыллар уонна саара аастаан уолдьаабыта. Тэ барыта үчүгэй буолуо. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ дылы.